Feeling we just imagine tum kache than ponji ke la hello son thomor mui tum che than ponji number 1 la keno election ti bok hello posi tum election hot ko puson bensi ili tum rada pan ke pachini pen ili tum adet along ri ke cepat jok ke kuma la nomor silo la pen nomor ini bang la hello ili tum ham phang asong pen chenglok kaprek asong tum do la si pinanga tum ke la puson election hot ke tum matha don re dane metang kam cheklem re nai kusi puna so patak re tum discuss on po la pen ki padu si ke la hello non kai ki mielong crime ki ong nai malte ot lang no ke claim ki ong nai ke jasimet kacholang rem hen no la si la so patak kacholang rem apu thak ne tum pineng we che tham bonji la si non labang so kacholang rem along latest amendment mate president pen opposition a punishment se pipon poma la so dak tum che tham pon isi pen isi la sia prang sin li sa fansi a jupon po la si non election te bo hello po si ruling government tum bidi kanglim pen si isi pen isi la poson ke piam do la si isi a constituency long la poson kapre kopinya a songamen ir pen la poson ke parja ba do la si rada tumang kimang hu hit der ja fansi jasimet tuning report la si nangli la so puta pilo sa ki puji nili ga jinia tengke ilitum APHLC kam tangke kisung nei ke ba kana hok nei ke RSS pen bongo senatu ke tum si halatum kisung pusi chema thala sung se ame thanga det kali latum alal ke tum dam ruk sita ame thanga det do halatum kisum kali ilitum la pisum kali seta ilitum APHLC kang tang kong penopot halatum karbiatum along le awan jotidun long le dedi la si alang litum la BJP phan Congress phan National Party phan ka pe hai ve jiap kam alang litum ke claim ke APHLC si highway jiapot BJP puthur dunote Congress puthur dunote munite tum kroi atum komrepo lapot la si kong APHLC fan ka peremite APHLC ason thak a party kasalam ta minkan hini peloni tum gar julo la so kam do jipu son party do jipu la pen mo ki jo thuk ka thik thete bang trop em ta dak join dun ji putani tumar julo la si non ke plan ke constituency long MSA constituency long halada local development front usi ka salam non amrita son si salam lo la pen nilip ta son si salam lo la pen soru pothar ta salam lo la pen ke langpher ta salam lo development front langpher mga no mga development front pupela akapreka a party a song si salam karlenda mapangke job handakali APHLC fan perembek ni poma karbi fan pavir karbi atom fan pivir wek ni poma pen karbi hijang si pachipivir nanji la si masor telere mas bhaja si claim nahi la bongo sena la pen RSS atum lage la sinon ke halatum development local development nanji ni tum ke local phande claim bo pusia pipu poisa ange RSS bongo sena sum si pidun la BJP atum a poisa lo council atum BJP party a poisa lo RSS bongo sena tum lo pidam si alang ni tum sinon poisa pidun lo gari pidun lo ahem pachikim lo local along up ahem ka ve tum da ahem pachikim lo la poson si non bi la si chin thong da du za son isiap a song ka salam du la si hala tum abinong la tum BJP sai selu akange la tum la local development front pu selam po mo haidet lote BJP a coach wardun thuruk po ange BJP si haile thot le po anke BJP haile thot lote ba Congress haile thot lote
anke hala long recap ke chepan ki pi la pen 60 dollar power state upon ka chehodai la pen anding pi hini pen anding so troxy ating pen count election a ron kacheselam le la ke papitir tik bu pula la tu mata la si karlen la si non rata tum la bang manghunang ni la local development front UPP ne kaselam ke la ke BJP tu bakam sai se la ke BJP amunin side lo. BJP sai se lo la si apraman da di la tum ASDC long da join dundi jong si regional party nangi autonomous state si nangi posonte alang litum ASDC long join ni kali ke PHLC long join ni sita la tum apraman da PHLC na nang ni ASDC ta nang ni bu na tu la masya la tum local development front balpa ako la tum di autonomous state alam ning ye hai he apartita development front musi bu la ko yo autonomous state alam ke ning ye hai he athema la BJP tum RSS tum kroi krede la tum ban la si development front wan si tok chok la tu rak to lang sara le ning ge dun la development front pulo ke ka ching hon pulo hai la si non la bangso a development amen pensi CM ta chobai lo pen non khala nili suru pothar amri asonson ke lake rat phan kapa chupai a hok per jong si khe phan claim ji pulote nang tumta paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council long law selam nai palam rat phan tham det tha la pen ke che so phan utalus pring thanai rat long lam pon tha kopia posina le tum pon hai hedet la tuliram long hang phan na tum punoi jong sinang tum ta khe phan chim handuk pulote ipot ning ji hai bang vidat lo ipot sorsar hai vidat lo la bang solam bang chini nai rat tum stame a hok pet jong si khe phan claim ji pote la bang solam ning ji hai nang ji la pe autonomous state alam benang tum ning ji hai nang ji development alam ben ke kar bia khe ge nona mat ke chok chelang nang tum hai dia te komalang long te ke dun ponte nang inwet development claim unjima nang inwet council chari unjima nang li nang tum dunji dunde ke la ke BJP long chalo congress long chalo nang tum ke regional out away nang tum out ke national political party IJM businang tum hai nang hok nang kogi nang tum jong si long ri cheng honduk long pat cheng honduk pulote nang tum ASC long duno na pet APSL silong bangot nang tum kopi posi bang header lo hala so bang rara tum nil tunang tum manar junang kogi apen ro tum tana arjun bek nai rara tum ta arjun bek nai la hello 1969 ta la so nang ki claim si pini hemprek kami tum padeng gunden dal non ta la bang so paragraph 2 sa paragraph 7 lam ta rat phan kapateng ne ji afan lok sinon la bang so BJP RSS apen kar biang long kacari asiam tuliram long han abidi lang no sinon ke paklan mo la bang ke a hok pe jong si kar bia kheching honduk pulo telang litum ipolam non la bang so paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council long la bang so a role and ex selam de lonte ke che sawan utalus kang khandi bang polos in khan hedat ke long le potang khanang ji goreng war sai tum kar mihan ci pinai pini la bang so goreng war sai kawesi kar bia khedum dislum la sidra tum tam man hodon ri la bang so song we pulo te ratum da jinang po apu ave apo ave a party lagi Kumalang la chikiam ponte lamati apo pai do pulote ke celana ia jakong do kokpo te non kumalang chikiam po lasi ratum tamang hodunang ni lalo la so long lin mane ining mathalet lo hala sor ni ga chingki ilong kulat long chingki lo itu la BJP ta do APSLC ta do Congress ta do ASDC ta do la si kopia po si wang mai hetet lo jong si ahok ilitum ki mangla son itum lilitik tak itum sangsa dadang ji polotang te itum goal haladak itum ke emalong ilitum pipo si wang mai hetet lo nang ligi bu sar gitu la si la so alam nilining chemata la si ani siar ni nitum kula dalong chingki lo APSLC ta nilitum chingki rapet lo Congress tum belek dolo laben CPML tum dolo laben BJP tum elong dolo aman ni tum ki
jingki bom chitan bom pen wang lo ama phi bang ki niliphan BJP rada tuma bang hini alang itum nampudun lo nalitum akimang ki ahok lo nalitum 6 schedule ateng besa nalitum constitution ateng besa nalitum kache fight lo ni lasi ilitum jingki senang malom so matahini nilitum sajun lo ampare nempohim lasan nitum cholo anparge la alang litum bang pulo oni ilitum ke ahok peten ilitum non piniga cingki pen aku koma bisi ilitum cingki thunanji lason na taxi social organization to mesame cingki lo lasi nang litum ake manga bangke a goal ke le damjia phat nang litum ake mang dolo jai ka thar sar ke claim ke dam make piklo lasi nang litum kadu kawe jai ka thar sar along nang litum ke claim ke dun ke chipaduk dun a hok a phur kimo nang litum history along la ke wan jia phan nang litum mang thiplo lasi nang litum dot thip non la pen arjap thip non la pen ni litum sitame BJP pen che resign po ni litum ta APSLC long si wang ekpo kopi ma ahok ke ja nang litum po ni litum nang study dun bom lo ni posiki puti labang so pula ka cingki hut anki pulo BJP ta kivirlo APSLC ta kivirlo ASDC ta kivirlo Congress ta kivirlo itu ma khai mas kivirlo ni la se phere me melo in ring me melo la se ilitum abang puthot ilitum aham phang pensitame ilitum akaprek social organization atum pensitame ilitum cingki chethan pahem so me teklang laki athema aki hai jai ka thar sar ke claim ke dam mesen la se ilitum ansitame cingki thupame na posi BJP atum si nilitum khan labage dai pudun lo ne non dam to fit lo rajanti mo lo sila bang so non election mate killing nang le bom lo la si rat atum kachini nai ko puson men si ke chini bonon son rong atok anu ke kaprek song hui tum ben pini chi parjanam sini helo hoku tapuson ka chi parjanam dui la sila solo ke tume awareness ko puson men si pali pola so ko tak mani thiek ban akero people pilo pore pepot open amri nilip la pen la song si surupotar nang per pen kaprek adim long tame chinthong lais tame development front bledi latum non acha development pulo to develop itum iripo seta itum che protect te ko pulo mati ni ka che protect ka kama bang claim clip pin la no anda ni okay ka rai bang ka che rai abang claim clip pin si development ko la si lada iselam lo na ason institute le do o seta jong si lada itum ka che protect itum ke che rai ko ba a we pulo te hala so institute long ni kumalo hada ke dupo kumalo ke claim po kende kacirai pomat lo kumalo kacirai po ke ni la si non MEC election wang bom lo jasimet rong asoratum BJP long ke claim atum Congress long ke claim atum ningkan hinia prang sila so bang kaplining lagi pen mohel itu masara pulo ajahat bang trok bang IEM atum bang non tiket kelong dia tum halapuna pidun thula kopia pulo te APSLC atum latum rem nang ji ke rem inang jat hegela hello BJP long ke dokar bi atum cichini ne latum bang pachini ne pingan si ke claim ia hegela hello hala lo selam ning la tapa paselam nong le delo gedi long recap bang jordan lo ante APSLC tu nong se ke hai lo polote la long recap ta khang thi pokente ke che so men intan vek pokente hala heloti asi non MEC election hoda bang ahura bang ke lake nang pamang hu wek pola penon nang pamang hu bang se kam claim bom lo hala da la nam na amri lo ni hala da non amri development front ben kituria ba ko mama di hala ni CM advisor kalima
BJP chief advisor Oh, lalu Cini tak memang di orang tu tadi. kala Oh, itu Cini nanti. Lapen rada tu tadi siapa matha itu kamatha ke Karbiang Long ke Ciaso tu nang codet lo puke matha pening je. Akan ke klaim huda bang ke lata ke Cia pasti pathe turong, protect turong. Di, hala tu mana kirai dia kam sebe bang ame tangan dedu along ridu. Lasi non MSC aprang ke do la nanta non ame klai la son. Aso development front ready. Kopia development front ma lagi me thalong ri yong si kirai kom ke ulote nang li ajara development le long sta lagi development ke ni development nang ni boleh tu kali Seta non development amat ka develop apot an ke cetum si cerai turong pulote la ke itum a ke virde kangyang pakai itum ke karbia ke inglong a ke develop nang gi la pen la tum si do tip nang itu si itu yang kutu non development pu bom lo atumi ne tu tarlon rong dam lo halada to warta ve pin habit ke te la pen rong suno anta Chong Ho, Bui Hu, Alang Alang Sikijun, Chong Ho Pi In Ben Japan, Kasa Ursuli, non anta, Laben Light Davi, Tang Davi. Pendak Lumba Jongolong, di headquarter do Kok, Dalio Mizu Taria Dong Halang Solang Kaidan Prapilang Sudamui. Ini nian tadi, Lang Cihua Lang Sikijun Lapen aku. Development pula di development pula koson si itu adet nang cerai chip lo abang ke develop lo non bang paruner ke master a point lo andi sihat lang rui bang aprang bang paruner ke master ke point pen bang poke pra ke thombet ka biki ante hala bang paru plira bang paru kalilo bang paruner ke pante bang paru troxy body bang paru troxy ra plikebra troxy akece atum non karbiak long na cerai chip kalilang ma lalo askola de cerai chip lo kan hala tum mali develop turong kalang lo la hello ke non aport yang lo posi nilia ko la mangso development mang ke tum kapre constituency long tala song we pendoji masih rata tum mang ke non ko masong tum si ke klema hala bang si lang na po ko mara song tum si ko mat a party apan longri longpat ko masih cerai ma hala bang si tum rata tum ta lang na pola si tum chini ko asi tum aport yang lo posi non kapre gang deng dam tu philo na non bang ke la lo ladang inut komen nang pidun ho do ho da khonsing teron election pulote itu munit khindi nani te kok ti la pen ki duk ki boy ki me kilang no hijim je nang ji kapachini ji afan adung pati bokdam bek nang ji long live 62 boselang kunang pulo tasi dak benili si alang le fan pachini dun ji ke la lo a hoglo rada fan tum election no e program nang ji ne lasi hala vedas alolong pulo Law is the king of kings, far more powerful and rigid than Dev. Nothing can be mightier than law by whose aid and by that of the highest monarch. Even the weak may prevail over the strong. Lasi Aaron hello, itum recho parte recho Aaron hello ke thinai lo. Lapen ingtang pik, lapen a joksi. Kiduk det ki boy der tumta, katiko katiki himejang re tumta, halakang tang ra tumai tum chai tumpu. La hello lasi akiro pipar pilo, lapen non dam tu pilo na. Non bangke jasimet ilitum non lom social media long taitum thelong de kar bipia phan cholang ran det hati gaon lo la so putak non bang pipo aporta ong de lo posi pijut kopon lasi bang plia ke che tum da kar bipi phan cholang ran de lo lasi la so putha neli aprang si sar jai ka thalong sidampo la pen piti hek pa ni comment and pon Apriling ko ni hati gaon lo hati gaon ke dispura dung Guwahati halada isi advertisement company dolo aprang ke along ka preksia lang li ke claim government ko pilone along si apenan kasi krong bang bihari bunit si pom alang lipan amada lang pan pondet pen apenan mang da konar ni kap joila apenan ngali krong bang ta la pen ke alang li advertisement company along claim don lo
amat halak claim rapet amuni te tum office along amat si alang lipan kopine be pon mat along preka dam sinang pamat along preka hem along alang lipan chulang rem det lo chulang rem det penke alang lipan dojoy nang yi pulo thangan ni nang ne pulo poisa kinang ji an ko anna nang people pulo amat alang li poisa nang ni ki amat poisa en det lo amat case file det lo police along amat nong chini ke la pelo ke pon bangge RSS atu alang lipan ke pon cingki apena no bang si RSS Bongo sena RSS la bihari muni pu karbiang long na tupen adim genili puno dakpo la solam abdim la amen puno daki pacini long amuni amen pacini kertan pu lo long ke tok do la sini tum tok la adim amen tok te de posite karbi au so pilo la pen alang ni poisa deng de lo sita non ka pa thang ke henopik non ba thang ke ar lo so bang si la ke ot ka hino kam claim vet non by thang amat inquiry ni si alang lipan Allah kes ke dulu alang FIRP dam lo inquiry ni police atum inquiry ni bag inquiry share ni medical examination donanji setan non after medical examination avela kapa wede atike halak ke rep atum RSS atum case hot kape haide jipan la si medical doctor along examination kelang la pan chulang rem lo ma chulang rem le lo ma porque chini ya pan examination claim le de pinyan ta claim la la pen hala pinida ke claim ya thai ta ko pilo ne digdar de pu ko lo mo hombarani mander ni si claim pen up dik si claim ipu la pulo de la ke thang de chi plan lo la ke chulang rem lo ma pu pot ke la ke klang le lu la ke pa da je la ke hala RSS tu ka pijok ya pan sita RSS tu ta muslim tu hansi ka bewahar hada la son biberati ande RSS tu apidam si la so molis la so muslim tu bibir nangi pusi ke pudap pusi pu karbi to man ke hoi nam tu dak election nang lelo la muslim men karbi pachelangun na ande bongo sena bongali bihari tomhan vote papi pidun pet na po kam si claim dam la pelisela medi la so su pijong si ke no choklem ver pote FIR ki pija kam ilune avele ako poisa ta deng de ako poisa deng de chile la ko anu ne si hodai pu Jadi ni kosong dasar lah. Jong si kes pilong lilo puluh tangte non ke ko pilo ini tu. kes ke pilong berarti Oh, setami non an pipere ke. kali ke kes ke pilong medical examination si claim te det lo Oh, la pipo si pader tu rong. la hello police tum RSS tum kam lo La solam la sau ne job dun chom na. Ko pie posi kedam nang kok mane la bang solam sa alang le kham tiang ko ne le kham dat. Ko pie posi hala bang so tum ani itu mangjir kedam nang kok lo. Alang le kedam nang kok ke karbiang long kacari atum kecok cia jok sedang le hadak dam nang kok lo. jo thai de lo karbiang lo Oke. Kici aso tum han pini goreng KPF. oi Itu ma goreng han dang TF. Chot hai ave juna thai si pini hadak kedam nang kok lo. la so BJP tum kam Labang so kacaria BJP RSS siam tuliram long han kacari kacok cia positif development ki claim lo binong ke kisung di ponang ke so ponati alang li jongsi karbiang long da chokle mathai do puason te pini labang so kisung peta phojok loje ponlo pini da halang tampen ke ba ke cie so tum si pini da nang enjoy thu itu mangke menadim hemanda pini ane ombe joye phanda adim abe thuddet anno si pini rasono ke sunu ponang komala da cheni ke gente so bang pharu throksi pharu na kep Komala dai cheni gente siam tuliram long han nang dai cheni mane nang son ke su folok gente kupia por ke punan ko gente nang le bang ke chi so han sakuri pi ya joy nelo ke chi so han sakuri pi ya joy ne si pini la bang so itu mang je tamne son punan ko ko la son sumila ro han pi punan lo kacawya hem ka be pot non pinis boreng wa sai choklam thai ave karbi phan si ave englo so phan si ave sta ke chi so phane dak boreng ke choklam wa sai do te la hello ma khi ka ching hon la hello ma longri ka ching hon lo mante la hello dang le tu rara tum da chini pa me nai la bang solam man ke apor bang sabso Richard popot na si non da kasi kipak la dungang tung bang la lo ile tum medical report hello la ke ekdom
kopi lo akenang sot nai lo lapen evidence lo section 3 evidence ek long pulo ko datum ason tin written da me ba ko datum kedeng me ason an pulotang te la medical report kopi ma pulotang te doctor medical officer dom sila sorry a report silam je posi lima kalang ma puke la doctor dom si pidun pula sila so ki paklem long le deje pansi ala non medical li men klem bom la so posi hadak te bok te right on da prabdin ben cherap dun son te posi nili to mahin ben dame chuning rilo nasi non bangke jasmet kedam tang hopta hini bak sedolang hopta si bak sedolang la non re ba kes bangke jasmet President of India ben jani si pangdak kon lo nasi jong si ahok ahak lo tang te non bangke kok thasi pidat popu direct nasi ke bank po lama belo bank ke bank po sedame life imprisonment bodo kok thap bek bet ado non bangke jong si lason evidence mane lason choklem bek po akilong lok lo tang te la kok thap si pipo la bangke nasi tum ke chok che tum han bangke tum pa phowek nang po nasi inut hexer amne ta pulo Adam Smith puitum lake inut philosopher lo lapen economics long talang lige ke texture bang lo economics lo lasi hala alang pen ki pula son hello alang pen ki tok mercy to the guilty is pilo cruelty to the innocent po lasi ke chok che tum han itum map de lo pon de hala som ni ke choklem tu bom pom lasi hala som choklem de lo pon tang de itum lo teng pen itum punishment bang ke long vek nang po Kasi don mali itum voreng kuno non ne kachuning rigang tung mangal hello soarlo itum voreng ke hanam usdame do ki jui ke dam ka do kawela puson kachere me ka bang itum kenang so non akai hinoda ka posi itum emethang conscious dunang ji emethang ta lalo pulo tang te itum lo ke itum hansi kai ke da protect pu